السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай шера йоагӀаш йолча хана юкъе езагӀа йолча хана чухь да вай, мархий бетта чухь да вай. Амма бакъда укх мархий беттагӀа езагӀа йолаш йолча хана духьал долхаш да вай, мархий бетта тӀехьара ха езагӀчарех я. Цу тӀехьарча ханах дезагӀа дар тӀехьара 10 ди да. Амма бакъда тахан марха юкъ екъаялар. Из тхьовра денз вай боккхийча наха теркал деш, цу дийнахьа сагӀийна хӀама луш, моттиг лелаеш яр из, из юкъ екъаялар вай пӀаьраска бийса хургья. Амма бакъда вай маьхьдина ешар, вай пӀаьраска дийнахьа сарахьа хургда, 16-гӀа йолча бийсан еша еза маьхьдина. نصف الثاني من رمضان, мархий беттагӀа йихийса йолаш йола ах ха я цу ханагахьа еш маьхьдина. Из маьхьдина ешаргья вай пӀаьраска дийнахьа сарахьа, вай ватараш ламаз деча хана тӀехьара ватар цхьа ракаӀат суннат ламаз деча цӀагӀарчар из маьхьдина еша дӀайолаергья. Амма бакъда из маьхьдина хӀанз а вайна бала бессан де, хӀара ламазгахьа еша вай аьнна кхайкае яй из, ешаш нах а ба, амма бакъда мархий бетта вай ешаш йола маьхьдина пӀаьраска дийнахьа сарахьа дӀайолаергья вай. Мархий бетта юкъ екъаялар 15-гӀа йолаш йола бийса хул, из пӀаьраска бийса я. Юкъ екъаялар вай хӀана лоархӀ, цхьачар иштта 16-гӀа йола бийса яхаш телефонаш етт, цхьачар иштта кхетаду. Бусалба дино, шариӀато, бусалба дингахьа мишта да аьлча, бийса динал хьалха йоал. Ди бийса тӀехьа доагӀа. Масала, кхоана пӀаьраска ди да оалача хана вай оал пӀаьраска бийса аьле. Амма бакъда тахан вай дунен хьалага теркал дича, ерашта дийнахьа сарахьа, четверг вечером оал цох, эрсий Ӏаьдалах аьлча. Амма бакъда бусалба Ӏаьдалах аьлча, пӀаьраска бийса оал цох. ТӀаккха бийса динал хьалха доагӀаш хилча, из 15-гӀа йолаш йола бийса хьалха йоагӀандаь, цу динал, цун ди цунна тӀехьа доагӀандаь, тхьовра вай боккхагӀчар оалаш кхайкадеш хиннар малагӀа дар, 15-гӀа йола бийса юкъ екъалуш оалар, бараат бийсах оалар, мархий беттах оалар. Амма бакъда маьхьдина ешар шоллагӀа дола дакъа чухь да, из пӀаьраска дийнахьа сарахьа 16-гӀа йола бийса. Дала вай цӀена марха кхаба, дика хӀама хьаде Дала товфикъ лолда вайна. Вай из юкъ екъаялар цхьацца иштта боккхийча наха вай теркал даь да из, кхы жайнахьа иштта белгалдаьккха, цох хӀама деце, сагӀа далар-м хӀара бийсан мегаргда, укх мархий бетта чу моллагӀа бийсан мегаргда. Дала дика хӀама хьаде, сагӀа дала, вайшта дуӀа де, езагӀа йолаш йолча хана чухь вайшта пайда эца Дала иман, товфикъ лолда вайна. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ер вай шийна чухь долаш бола Рамазан бутт Дала ший беркате яьча заманах зама я ер, иштта зама я ер, يرجى فيها إجابة الدعاء, Дала вай дуӀана жоп далара вай сатувсаш йола ха я ер, вай дог доахаш йола ха я ер. Цудухьа суннат да къонахчоа, فيستحب للمرء أن يغتنمه, ер еза ха хьакхаьчача, укх ханах шийна пайда эцар, укх ханах шийна дика хӀама хьадар. قال صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамаро йоах: قال الله تبارك وتعالى, Дала йоах яхаш: يا ابن آدم, хӀай Адама воӀ, إنك, хьо, ما دعوتني, сога кхайка ма вац хьо, ورجوتني, сога дог ма даьха дац Ӏа. Из Ӏа дог даьхача, غفرت لك, аз хьона гешт деш мара, على ما كان فيك, хьогахь хиннача хӀаман аз гешт ду хьона, ولا أبالي, хьа долаш долча хӀаманца аз теркам лацац хьона, аз гешт ду хьона, йоах Дала. Хьал тахан Дала кхайкарал ду вайга, шийга деха, шийгара дог даха яхаш. Вай массане дуӀа де деза, дог даха деза. Тахан укх лаьттан букъа тӀа бесса бола бала, элчан уммата тӀера из дӀабаккхар, бусалба наха тӀера из дӀабаккхар, цу балах вай хьалхадовлар, цу хӀаман дуӀа де деза вай, дог даха деза вай. وإن الله تعالى, лакха вола Даьла-м, يتفضل على عباده الصائمين, ший марха кхоабаш болаш болча лаьшта тӀехьа Дала ший камаьршал гучайоаккх, فيستجيب دعاءهم, цар дуӀанна Дала жоп лу хьона, йоах. ويقضي حوائجهم, цар хьашташ Дала кхоачашду хьона, ويغفر ذنوبهم, цар къиношта Дала гешт ду хьона, йоах. فدعوة الصائم, марха кхоабаш волча сага дуӀа, لا ترد, юхатохаш дац из. Дала цо деча дуӀанна жоп лу. قال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: إن لله, цу АллахӀа, عتقاء في كل يوم وليلة, Дала хьа мел яйтача дийнахьеи бийсанеи Дала хьалхабуташ нах ба хьона. Жожагӏате нах. لكل عبد, хӏара лаьна, منهم, царех волаш вола, دعوة مستجابة, Дала жоп луш дола дуӏа да хьона, йоах. وقال سبحانه, Дала цхьаькханахьа аьннад: ادعوني, согара деха, أستجب لكم, аз жоп лургда шоана, йоах Дала. Веза-воккха волча Дала йоах цхьаькханахьа: إنهم, уж, шийга дехаш бола нах, كانوا يسارعون في الخيرات, дикашка хӏамашкахь сихо еш хиннаб уж, ويدعوننا رغبا ورهبا, безам боагӏаш тхогара са а тувсаш дуӏа деш хиннаб уж, وكانوا لنا, тхона, خاشعين, кхераш хиннаб уж. وقد جاء الحث على الدعاء, дуӏа дара тӏехьа адам сутара деш къамаьл денад, адам дуӏан тӏехьа сутара деш. Дала Къуръан тӏехьа йоах, عز وجل, веза-воккха волча Дала: وإذا سألك عبادي, са лаьш хьогара дийхача, عني, сох, хаьттача яха маӏан да цун, فإني, со, قريب, гарга ва хьона, أجيب دعوة الداع, дехаш волча сага дуӏан жоп луш ва хьона со, إذا دعان, сога из кхайкача. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي, сона жоп лолда цар, сога иман диллалда цар, لعلهم, уж хила хила, يرشدون, нийслургболаш, яхаш Дала Къуръан тӏехьа кхайкарал ду вайга. وقال عز وجل, веза-воккха волча Дала цхьаькханахьа йоах Къуръан тӏехьа, е мархий бутт хьоахабаь, укхун чу йоах, езха хьоахаяь: إنا, оаха, أنزلناه, из Къуръан доссадаьд шоана, في ليلة مباركة, беркате йолаш йолча бийсан доссадаьд. وذلك لاستجابة الدعاء فيها, цу бийсан чухь вай деш дола дуӏана Дала жоп лургда, иштта белгалъяьккха бийса я из. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар, يجتهد في العشر الأواخر, тӏехьара 10 дийнахьа къахьегаш хулар из, тӏехьара 10 бийсан къахьегаш вар из, ما لا يجتهد في غيره, кхыча хана шийца къа ца хьегаш беса, بالدعاء, дуӏанца, والعبادة, Ӏибадатаца. ХӀана? لأن فيها, цу тӏехьарча хана чухь, ليلة القدر, Лайлатул-Къадр яха бийса йоландаь, وهي خير من 1000 شهر, 1000 беттал дикагӏа йолаш йола бийса я из. Амма бакъда къахетаме волча Дала ше хьалхарча дийношкахьа из бийса хила йиш йолаш оттаяьй из Дала, адамах дӏахьулъяь оттаяьй из Дала, цудухьа моллагӏа тховсара бийса а Лайлатул-Къадр бийса хила йиш йолаш я, цудухьа вайна тӏехьа да цу бийсан тӏехьа къахьегар. Къаьстта дукхагӏа хила тарлуш яр тӏехьарча бийсашкахьа я из, цудухьа пайхамаро тӏехьарча бийсашкахьа къахьегаш хиннад. وكان صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, пайхамар, وأصحابه, цун асхьабаш, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна, يحرصون على اغتنامها, цу мархий бетта чухь, цу Лайлатул-Къадр бийсах шоашта пайда баккха сутара хиннаб уж. والدعاء فيها, цун чухь дуӏа де сутара хиннаб уж. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна: يا رسول الله, хӏай Даьла элча, أرأيت إن وافقت ليلة القدر, из Лайлатул-Къадр яха бийсан со тӏакхоаче, фу аргда аз, بما أدعو, сенца дуӏа дергда аз, аьнна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, хьал вайна массанена хьаэца дуӏа да из: تقولين, Ӏа аргда: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني, яха, из дуӏа делахь. اللهم, везан Даьла, إنك, хьо, عفو, гешт деш ва хьо, تحب العفو, гешт дар дезаш ва хьо, فاعف عني, сона гешт делахь, везан Даьла, аьле, из дуӏа делахь, аьннад пайхамаро Ӏайшатага. Вайна тӏехьа да хӏара бийсан из Лайлатул-Къадр бийса хургья хьогӏ яхаш, цу дуӏашца Даьлага кхайкар. ومن الأوقات المباركة, беркате йолаш йолча ханах я-кх, иштта беркате ха я из, шийна чухь дуӏан Дала жоп луш йола. Иштта езагӏа йола ханаш я уж, пайхамара асхьабаш шийна тӏехьа сутара хинна. Пайхамарга хаьттар, аьнна доагӏа Аби Умамата, Даьла раьза хилва цунна: يا رسول الله، أي الدعاء أسمع؟ Цу Далла дикагӏа тӏехьа дӏахозаш дола дуӏа малагӏа да? Дала жоп луш дола дуӏа малагӏа да яха маӏан доал цун, Даьла массадола хӏама хозаш ва, عز وجل. قال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: جوف الليل الآخر, бийсан тӏехьарча дакъагахь Ӏа дийхача дуӏан жоп далара дӏахазара гаргагӏа из да хьона. ودبر الصلوات المكتوبات, парз дола ламазаш дий, цу тӏехьа Ӏа деш дола дуӏа Далла дӏахазара гаргагӏа да хьона. Цудухьа вай Ӏуйкъе гӀайттача дуӀа де деза вай. Вай парз ламаз даь, цул тӀехьагӀа вай тасбихь яьккха, Даьлага хьоастал деза вай, дуӀаш де деза вай. وكذلك, иштта, يستجاب الدعاء, Дала дуӀан жоп лу шоана, عند السجود, сужуда гарга. Хьо сужуде дукха ухе, цу Даьлага хьо хьоаставенна хуле, Дала хьа дуӀан жоп дергда хьона. حيث يكون الإنسان قريبا من ربه عز وجل, цу сужуде вахача хана Даьла лай я, Далла дӀагарга ваха йола моттиг я из. فقد قال تعالى للنبي صلى الله عليه وسلم, Дала йоах вай пайхамарга, хьал Дала мишта йоах: واسجد, сужда делахь, واقترب, гарга гӀолахь, Дала йоах. Далла гарга вахар сужуде вахарца Далла гарга вахар да. وحثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро сутара даьд вай, على الإكثار بالدعاء في السجود, сужуде дахача дуӀа дукха дара. Сужуде дахача дуӀа дукха дара. Амма бакъда ламаза латтача хана вай кхыдола хӀамаш юкъе доаллача дохаргда вай, سبحان ربي الأعلى аьнна, цунца аргда вай, кхозза аргда вай, кӀезига соввала мегаргва, амма бакъда вай сужуде дукха ухе, Дала вай дуӀан жоп дергда вай. Из дуӀа деш бола нахага сенца дуӀа дергдар вай? Хьанна дуӀа дергдар вай? Мала Даьлага вехаргвар аьнна хаттар да-кх вай массанега а. Цу хаттара жоп лургда вай хӀаранена: ندعو لأنفسنا, эггара хьалха вай дегӀамашта дуӀа дергда вай. ولوالدينا, вай даьна-нанна дуӀа дергда вай, дийна бале а, байна бале а. وأهلنا, вай цӀен наха дуӀа дергда вай. والمؤمنين, иман долча наха дуӀа дергда вай, بالخير, дика хӀама дехаш. كما دعا إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀим пайхамаро даьд-кх из дуӀа. Дала Къуръан тӀа вайна из хьехаду: ربنا اغفر لي ولوالدي, Везан Даьла, сона гешт делахь, са даьна-нанна гешт делахь, وللمؤمنين, иман долча наха гешт делахь, يوم يقوم الحساب, хьисаб оттача дийнахьа, аьнна, Къуръан аят дессад цунца. Вайна ИбрахӀим пайхамаро даь къамаьл хьахайташ. والدعاء, вай дуӀа дар, للبنات, вай мехкарашта, والبنين, вай къонгашта, والذرية, вай зурриятан, أمر محمود, хоастаме долаш, дика лаьрхӀа долаш долча хӀамах да-кх. ХӀана да из дика лаьрхӀачох? Да, فقد دعا نبي الله إبراهيم عليه السلام لذريته, ИбрахӀим пайхамаро ший зуррият дехаш дуӀа даьд. قائلا, ше яхаш: رب, са Даьла, اجعلني مقيم الصلاة, ламаз оттадеш велахь со, Везан Даьла, ومن ذريتي, са зурриятах белахь, Везан Даьла, ламаз оттадеш бола нах. ربنا, тха Даьла, وتقبل دعائي, са дуӀа къоабалделахь, Везан Даьла, аьнна, иштта дуӀа деш хиннав ИбрахӀим пайхамар. ودعاء الوالدين, дас-нанас деш дола дуӀа, لأبنائهم, шоай къонгашта, مستجاب, Дала жоп луш да хьона из, йоах. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: ثلاث دعوات, кхо дуӀа да шоана, йоах пайхамаро, مستجابات, Дала жоп луш. لا شك فيهن, царгахь шеко яц шоана. Царех цаӀ хьоахадир пайхамаро. МалагӀа да из? دعوة الوالد, дас-нанас ший дезалхочоа деш дола дуӀа, шеко йоацаш, Дала жоп луш да шоана, йоах. فالأب, да, يسأل الله تعالى, Даьлагара дехаш ва да, لأولاده, ший дезалашта деха деза цо, التوفيق, Везан Даьла, са дезалашта товфикъ далахь дикача хӀаман тӀа. Дикача хӀаман тӀа нийсбелахь яха маӀан да цун. والنجاح, кӀалхарбахалахь са дезал во мел долча хӀамах. والهداية, нийсбелахь уж, Везан Даьла. وكذلك, иштта, الأم, нана я хьона, تدعو لأولادها, ший дезалашта дуӀа де дезаш я хьона из, بالخير, дикача хӀаманца, والسعادة, из ший дезал даькъала хургболаш. فمن دعاء عباد الرحمن, дикачар даь дуӀаш, Къуръан тӀа хьехаду, Даьла лаьш даь дуӀа. ربنا, тха Даьла, هب لنا, тхона да, яхад цар, من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Везан Даьла, иштта тха бӀарга салоӀам хургболаш, тха зурриятах, тха истех дика бараш балахь тхона, واجعلنا للمتقين إماما. Иштта тха дезал Даьлах кхераш болча наха тӀатовжа моттиг елахь, царна хьалха латташ белахь уж дикача хӀамангахь, царгара наха масал дӀаэцаргдолаш, дика белахь уж, Везан Даьла, яхаш, иштта дуӀаш деш хиннаб уж. Кхы хьанна дергда вай дуӀа? Кхы дуӀа дара маӀан мишта да? وندعو للوطن. вай мехка дуӀа де деза вай. Из мохк масса долча воча хӀамах лораболаш, والخير, дика мел дола хӀама хьай мехка хургдолаш. كما سأل إبراهيم عليه السلام ربه عز وجل قائلا, ИбрахӀим-пайхамаро дуӀа даьча беса. ИбрахӀим-пайхамаро фу аьннад: رب اجعل هذا البلد آمنا, Веза Даьла, ер шахьар, ер мохк тешаме белахь, Веза Даьла, аьнна, иштта дуӀа даьд ИбрахӀим-пайхамаро. Иштта вай дуӀа де деза, вай мехка дуӀа де деза вай паргӀаталонца, беркатаца. كما كان يدعو رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро ма даьдий, للمدينة, Мадината дуӀа. فيقول, пайхамаро йоах: اللهم, Веза Даьла, بارك لنا, тхона беркат делахь, في مدينتنا, тха Мадинатагахь беркат делахь. Цун чухь болаш болча сомашкахь беркат делахь, цун чухь долча ялаташкахь беркат делахь, беркатаца кхы а беркат совдоаккхаш, بركة مع بركة, беркатаца кхы а беркат совдоаккхаш, беркат делахь, Веза Даьла, аьнна, пайхамара Мадината дуӀа даьд. Иштта вай дуӀа де деза Мадината, пайхамаро мел йихача моттиге, Маккена, вай мехка дуӀа де деза вай. Веза Даьла, берката тӀехьа беркат долаш тха мехка беркат совдаккхалахь. Веза Даьла, Воккха Даьла, тха мехка чубена бала, сагото, масса дола во хӀама тхона гаьна даккхалахь, тха унахошта дарба далахь яхаш, иштта дуӀа де деза вай вай мехка. Из дуӀа дар вай мехка, пайхамараша даь дуӀа да из. Хьалха дӀабахача пайхамараша даь дуӀа, вай пайхамаро даь дуӀа да из. Из дуӀа дар вайна суннат долаш, маьл болаш. Иштта дуӀа де йоах вайга: وندعو للحاكم, вайшта хьалхаваьннача сага дуӀа де йоах вайга, بالحفظ, из саг лораве яхаш, из саг нийсвергволаш, из саг харцахьа чугӀоргвоацаш, из массаза дика хӀама хьадеш хургволаш, хьалхаваьнна латтача сага дуӀа де йоах вайга. قال أحد العلماء, Ӏаламнаха цхьанне йоах: لو كان لي دعوة مستجابة, Дала сога кхаъ баьккхача, хьона жоп луш дола дуӀа да хьона аьлча, لجعلتها, из сай дуӀа дергдар аз, йоах цо, للحاكم, хьакима аз дуӀа дергдар аз, йоах, адамна хьалхаваьнна латташ вола сага. ХӀана йоах аьлча цо из? فهو سبب, бахьан да хьона из, في حفظ الدين, из хьалхаваьнна латташ вола саг дин лорадергахь бахьан да хьона из, والدنيا, дуне лорадергахь бахьан да хьона из, واستقرار البلاد, мохк лорабергахь бахьан да хьона из, وسعادة العباد, лаьш даькъала хиларгахь бахьан да хьона из хьалхаваьнна саг нийсвалар. Цудухьа тахан вайшта хьалхабаьнна латташ бола хьакимашта дуӀа де деза вай: Веза Даьла, Воккха Даьла, ахарехь харцахьа наькъа тӀа вар нийсача наькъа тӀа ваккхалахь, хьанал наькъа тӀа ваккхалахь, хьарам хӀамах дӀаваккхалахь, масса долча воча хӀамах лоравелахь из, имангахь совваккхалахь из, яхаш дика мел долча хӀаманца вайшта хьалхабаьнна латташ болча наха дуӀа дар, из да вайна иштта Ӏаламнаха белгалдоахаш беса. ومن كان في نفسه شيء, ший дегӀагахь, من أخيه فليدع له بالخير. МоллагӀа ший бусалба вешийна цо деш дола дуӀа, из а деза да. فالدعاء للآخرين بظهر الغيب مستجاب. Хьай бусалба воша къайлагӀа волаш, Ӏа цунна дуӀа дой, Дала жоп луш да хьона из, йоах. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: دعوة المرء, къонахчун дуӀа, المسلم, бусалба волаш вола, لأخيه, ший бусалба вешийна цо дуӀа дича, بظهر الغيب, къайлагӀа волаш, из бӀаргагуш воацаш, къайлагӀа волашехь, ший бусалба вешийна цо дуӀа дой, مستجابة, из дуӀа Дала жоп луш да хьона, йоах. عند رأسه, хӀара сага керта юххе, ملك, малейк да шоана, موكل, цунна тӀаоттадаь латташ. كلما دعا لأخيه, ший бусалба вешийна цо дуӀа дича, بخير, дикача хӀаманца. Веза Даьла, са бусалба воша лазарах лораве из. Веза Даьла, харцваьнна вале, нийсве из. Веза Даьла, бакъахьа ваккха из, иман тоаде цун, дикача хӀаманца Ӏа цунна дуӀа дича, قال الملك, малейко оал, хьа керта юххе латташ дола, الموكل به, цу балха тӀадилла долаш дола, амин оал хьона цо, йоах. ولك, цӀаьхха цхьа дош Ӏаттох цо. Амин оал цо цу хьа бусалба вешийна, из хургдолаш. ولك بمثل, Ӏа цу хьай бусалба вешийна дехар миссел Дала хьона лолда, аьле, оал цо, йоах. Хьал, вай тахан вай бусалба вешийна вай дуӀа дар, вай наха вай дикадар дехар, вайна юххе латташ малейкаш да Дала цу балха тӀаоттадаь. Вай дуӀа ма дингехь, цу дуӀа тӀехьа амин оал цар, цхьа дош ӀодӀатох цар. Цу хьай бусалба вешийна Ӏа дехар морг Дала хьона лолда, оал цар. وقد دعا أحد الصالحين, цхьа цӀена Ӏамал еш волаш вола цхьан саго, لرفيق له, цхьа ший доттагӀчоа дуӀа дир цо, йоах. فقال, цо аьлар: اللهم, Веза Даьла, аьлар цо, من شغلني عنك, хьох мошхал ваь, со хьох мошхал ваь саг. Из ший новкъост дукха везарах, тӀаккха из новкъостаца мошхал хинна, Даьла вицвалар кӀеззига совдоалаш, е новкъост дукха укхунца ха а йоаккхаш, цу новкъостаца мошхал хиннав из. Цо дуӀа дар йоах цунна ший новкъоста: فاشغله بطاعتك, из со шийца мошхал хинна волаш вола са воша вий, Везан Даьла, хьайна мутӀахьа хила мошхал велахь из. Везан Даьла, цо йоаккхаш йола ха хьайна мутӀахьа а волаш, яккхийта цу са вешийга. Аьнна аьлар цо: بطاعتك عني, хьайна мутӀахьа а волаш, сох мошхал велахь из. فاستجاب الله تعالى, Дала жоп делар دعاءه, цун дуӀан. فأقبل رفيقه, цун новкъост тӀавийрзар йоах, على الحج, хьажол дара, والعبادة, Ӏибадат дара. Хьал цо даь дуӀа мишта да? Далла Ӏибадат деш дика саг хиннав ер. Из доттагӀа шийца хьакхийта, цунца гулваларца дале а, цунца ха яккхарца дале а, къамаьл дарца дале а, ший ха дӀайодандаь, дуӀа дар цо йоах: Везан Даьла, со хьоца, со шийца мошхал хинна, хьо аз вицваь волаш вола са новкъост, Везан Даьла, хьайна тӀа а верзве, сох мошхал ве, со виц а ве, хьайна мутӀахьа веза, аьнна, дуӀа дар цо. Дала цун дуӀан жоп а денна, хьажолгахьа, Ӏибадат даргахьа из новкъост чувахар, тӀаккха ер а цунца ший новкъостаца Ӏибадат чу чувахар хул цунна. Къахетаме волча Дала ше, адамна дика деш волча Дала ше, адамна луш волча Дала ше, адамна дуӀа дӀахозаш волча Дала ше, цхьаккха хӀамо сигаленашкахьа, лаьттанашкахьа ше кӀал ца вуташ волаш вола, масса долча хӀаман тӀа низ кхоачаш волча Дала ше вайна рузкъа лолда صدق الدعاء, бакъ долаш дола, жоп лургдолаш дола дуӀа де Дала, из дуӀа рузкъа лолда вайна. Дала ше раьза хургволаш, шийна дукха дезаш мел долаш долча дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Дала вай Ӏамал, вай Ӏибадат, вай даӀват, вай хьа мел деш долаш дола дика хӀама Дала къоабалдаь дӀаийцачарех долда вай. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел деча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда. Дала вай Ӏамал къоабалйойла. ЦӀаькха а цӀадда вай, мархий дийнахьа ешаргья вай, пӀаьраска дийнахьа саррахьа, ватар ламаз вай деча хана тарахь даьчул тӀехьагӀа, мархий дийнахьа ешаргья вай, шоллагӀа дола дакъа да из Рамазан беттах. Дала вай тарахьа, вай дешача мархий дийнахьа вай Ӏибадат къоабалдолда вай.